Баснянзо, конань лемезэ Кавто тувот. Мон арсян, паряк сонгак тыненк вечкеви, сон истя мельспаро. Неень шкадонть мон арсян тынь теньс парянк несынк сеть ломантне, конатне аштить минек вакссо, ды ялатеке теедядо мейле седе тов эрьва кодат мельть-арсемат. Весть ялгат минь саемгаль Пушкинэнь лемсэ ловномань кудосо, ушосо, велесэ, кизэ, веле, эрзянь веле, кудо, кудонть вакска ки или пирявт, или кардо, вастовсь кавто тувот. Кода-бути весть ульцясо вастовсть кавто тувот, цела иень кастозь. Вейкесь эчке. Лексемс тензэ стака. А омбоцесь тощине, пиштяка. Кутьмерентень таргизе пекензэ, кедень пачк неявить ирдексэнзэ. Сынь вастовсть ды куятовсь мери. Мекс, сазор, нать, нужась эйсэть кери? Якамскак неяви арась моцеть. Ох, ох, иля кортнеяк, мерсь омбоцесь. Мон эрян истямо эрямосо, а ёвтневи а истяк, а ёвксо. Чинзэ перть, чинзэ перть, лиясто весть ансамизь, ансяк весть. А лиясто вачодо кацамизь. Чевте алкс вестькак монень а ладснить. Свал кельме рудазо эйсэнь мадстнить. Сон, сон келя туво, рудазо тарка вечки. Тонсь арси, кулят ли те вечке? Да, те нама, мерсь Куяс азорось. Тонь кода ванса берянь азорось. Вана монь, лия, сюконян тензэ, монень путы веси седеензэ. Секс эрямо мартонзо а стака. А ки азорот, ки азорот хоть ёвтака? Мерсь берякшке тусь, пилень стявтозь. Монь азорось, монь азорось, монь азорось сонсь колхозонь прявтось! Кода мерят, сонсь, сонсь колхозонь прявтось? Ды те лисня, те лисни, что вейце марто сон тенек вейке азорокс сави. Мекс жо теть монь коряс мель покш яви? А тон ки? Косо истямось кастовсь? Мон? Мон? Колхозонь? Мон колхозонь. Эрян жо фермасо. А-а-а, колхозонь! Секс дёшова тензэ. А ведь мон, чарькодик тень, кинь ялгат? Эсензэ. Сюкпря.